My good people, thank Baba God o. Baba God don still allow us see another day o. Today, my yarnings go dey come from the yarnings wey Cristiano Ronaldo drop for the Globe Soccer Award, when he talk say the Saudi league better pass the French League One. How una reason that matter? But to me sha, I no really fit just talk say anyone better sha. But I just, in a way, I just still believe say the two league dey a bit average. But I just believe say the Saudi league dey more competitive. You dey get me? The guy talk about the weather aspect. But if you really look the French league now, if you comot PSG, nobody really dey there. Marseille, normally, Marseille na big club. Monaco na big club. Lyon na big club, but they no dey turn up. You dey get me? Every season, na PSG, PSG, PSG. E get where e go reach, e go dey boring. That make for German league, when Leverkusen win the league, Bayer Leverkusen win the league last season, everybody dey happy because people don tire for Bayern Munich dominance. You dey get? If one particular club just dey dominate league every time, e dey make the league dey boring. Make competitiveness dey the league. You understand? Make the league dey competitive. Make we, as in, when match dey happen, you see PSG fit just dey play Lyon now. Lyon na big club, they just trash them as if na one kind small club they dey play. You understand? That make people dey feel say that, what's it called, French league no level. But if you see am sha, na PSG, according to wetin even Ronaldo even talk, na PSG get all the money. Fear go fit let Lyon or Marseille spend 90 million take buy player. Na that one be the issue. Na make na only them really dey the league. The French league no dey competitive. See them, see PSG for Champions League now. They no fit ball. You understand? So if you see, consider am sha, Saudi now, Saudi get all the money. Almost all the leagues, almost all the clubs for there, they get the money to buy players when they wan buy. You understand? The weather aspect, sha, that one I say another point too. That's why most of the time, if you look some of our top stars when you go there, you no see they struggle. They struggle because the weather na mad. The weather na no be beans now. 37 degree. You dey run for 37 degree. Dey run for 40 degree. You fit die now. You dey get me? So e no really easy. So I get where the guy dey come from. You dey get me? I get where the guy dey come from. Na im make the league even become boring for the Neymar, the Messi, and no competitiveness for the league. That league go just, before league start, you don already know say na PSG wan win am. Even if they fit just dey mumu o, dey come o, they fit just dey lose match, dey lose match. Other club fit just dey on top. Before you know, they just change am around. Even if they just change am around, they just win the league. You go just dey wonder say, ah, this thing is boring ah. Make some kind fun still dey. So last last na, League One still reply the Ronaldo yesterday sha. When they drop quote, when they tell am say they just drop picture, talk about say Messi win the World Cup for 38 degrees. That is when he win am for Qatar. So you understand now? So na normal now. Everybody must defend their own. But to me, I just feel say the two league dey average at best. But I believe say if you compare the two, the Saudi league dey more competitive than the League One. But I believe say if League One, like all those League One clubs, like all those other clubs, they fit get owners like the PSG owners, e go dey more competitive. You understand? Imagine say the Marseille, the Monaco, the Lyon get owners like PSG owners. E go dey more competitive now. At least you go dey see, as in, they go fit afford the good players. They go fit afford to buy good players, spend money, they buy big name stars. But anyhow sha, wetin me still dey feel na say na lack of funding na still dey affect League One. You know say, you remember when, what's it called, comot that day, Mbappe? They dey get issue with sponsor to sponsor the league. You dey get, na one player just comot like that o. So e no fit happen for some kind league. Imagine Premier League now. One big name star go comot now. Premier League now, they come dey find sponsor. No now. That be the thing. So I just believe say na funding dey affect the League One. If they get owners like PSG, the other clubs, I believe say go dey more competitive. But my people, wetin una reason? Which league dey more competitive? The Saudi league or the French League One? My people, una do.